ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនសាជាថ្មីណាវីដេអូនេះខ្ញុំសូមតពីវីដេអូមុនអញ្ចឹងដឹងហើយណាវីដេអូមុនខ្ញុំលក់សាយស្មលដែរអ្នកចកេះ28 30 32និង34អញ្ចឹងបងបងអ្នកដែលចកេះចន្លោះប៉ុណ្ណឹងក្នុងវីដេអូមុនណាអញ្ចឹងវីដេអូនេះខ្ញុំសូមតសម្រាប់បងសម្រាប់មីងដែលចកេះ36និង38ហើយបងមីងដឹងហើយណាការតែងការផ្ញើគឺមើលវីដេអូមុនគឺដឹងហើយនៅអាមេរិកគឺ50 state មួយប្អូនដាក់ជូនគ្រប់គ្នាណា50 state ហើយអ្នកតេញចេញខ្លួនឯងហើយការតេញដឹងហើយគ្រាន់តែថត mode ថត size ចាំឲ្យខ្ញុំលេខទូរស័ព្ទនៅខាងក្រោយនឹងសម្រាប់បងនៅខាង YouTube គាត់ដឹងតែបច្ចុប្បន្នអ្នកខាង Facebook មិនមែន live តទេណាកុំ comment ថា tag ឲ្យខឹងអលូអត់ respond អីចាអញ្ចឹងគួរតែថតខ្ញុំមកលេខទូរស័ព្ទអញ្ចឹងទៅ Facebook Messenger ចាហើយការវាលុយគ្មាន3ដឹងទាំងអស់គ្នាណាចាហើយអ្នកតេងចេញតេងចេញខ្លួនឯង shipping គឺ2ឈុតថ្លៃផ្ញើ18ដុល្លារ3 4 5គឺថ្លៃផ្ញើ24ដុល្លារបើយកមួយឈុតថ្លៃផ្ញើ10ដុល្លារចាហើយយក2ឈុតថ្លៃផ្ញើគឺអ្នកលក់នឹងជួយកាត់បន្ថយចាបើយើងយក2ឈុតខ្ញុំចុះថ្លៃឲ្យបាន10ដុល្លារអញ្ចឹងតដឹងហើយណាចាហើយបើចង់បានឈុតកាអង្គងក្មេងឈុតកាបុរសអីចាវីដេអូចាឈុតកងក្មេងសម្រាប់តវត្តចង់បានស្និតសក់ផ្កាដាក់សក់អីចាក្នុងវីដេអូមុនណាអញ្ចឹងវីដេអូនេះសុំតសម្រាប់អ្នកសាយធំអូខេអញ្ចឹងបងមីងនៅចង់បានចានេះគឺពួកប្រភេទប៉ទាំងមុខទាំងក្រោយវីដេអូមុនខ្ញុំអត់បានលុយទេព្រោះវាវែងចាអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យបងមីងចាគាត់ទស្សនាវីដេអូយើងវែងសម្រាប់គាត់គាត់រឺថាផុញថតទៅហើយតាមមួយច្រើនយើងអាចវែងចាអញ្ចឹងយើងធ្វើចាកាត់មកអញ្ចឹងវីដេអូនេះសម្រាប់បងមីងដែលចកេះ36និង38ចាគឺអស់ធំប៉ុណ្ណឹងឯណាចាហើយនៅលើខ្ញុំនេះគឺពួកប្រភេទប៉ទាំងមុខទាំងក្រោយចាតម្លៃវាគឺខុសគ្នាត្រឹមតែ10ដុល្លារទេចាគឺតម្លៃធម្មតាគឺម៉ូតមុនហ្នឹងគឺត្រឹមតែ80ចាហើយដល់យើងមានប៉ចេះគឺតម្លៃវាគឺ90ណាគឺអាវគឺតម្លៃវាគឺខុស10ដុល្លារចាបើយកអាវគឺ50ណាចាបើយកតែអាវចាឧទាហរណ៍យើងចង់បានអាវ2សពត1សពត1អា2ក៏បានដែរចាតែបច្ចុប្បន្នណាអ្នកទិញគឺចេញ shipping ខ្លួនឯងអញ្ចឹងអំពូមីងដឹងហើយណាចាហើយនៅលើខ្ញុំនេះគឺស្អាតមែនតើចាពួកប្រភេទរៀបរៀបសម្រាប់អំសម្រាប់មីងនៅចង់បានដែលថាអត់ចូលចិត្តរៀងក៏ឈុញក៏ឆានិយាយទៅក្មួយដាក់មកគឺសភាពមែនតើហើយសំខាន់ណានៅលើខ្ញុំគឺសាយអំមកពីស្រុកខ្មែរអាវចាហើយអញ្ចឹងវាត្រូវសាយ small យើងនៅអាមេរិកអញ្ចឹងបងនៅវីដេអូមុនខ្ញុំប្រាប់គាត់ដែរតែខ្ញុំអត់បានលោគាត់ទេតែលើខ្ញុំមិនលោហើយប៉ុន្តែសពុតគឺចកេះ30គឺ size L អញ្ចឹងខ្ញុំថាយើងម្នាក់គឺដូចគ្នាទេចាអញ្ចឹងខ្ញុំជួនកាលទៅខ្ញុំដាក់ចូលអាវ size small សម្រាប់អាមេរិកដាក់ចូលហើយសពុតជួនកាលតាំងជួនកាលអញ្ចឹងពិបាកចាអញ្ចឹងខ្ញុំបញ្ជាក់នៅលើខ្ញុំអាវនេះគឺ size small សពុតគឺ size medium ចាគឺចកេះ30អញ្ចឹងបងអ្នក size small គួរតែដឹងខ្លួនឯងណាហើយបង medium អូខេអញ្ចឹងលេខខ្ញុំប្រាប់រៀងទាំងអស់ចាឧទាហរណ៍គាត់ size medium ចកេះគាត់មិនមែន30ទេចកេះគាត់ដល់32 33អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងពិបាកអញ្ចឹងលេខសពុតខ្ញុំដេញកាត់ដេញនឹងគ្នាពីលេខអញ្ចឹងអាស្រ័យបងអាស្រ័យមីងគាត់គិតថាយកមិនស្រួលអញ្ចឹងណាធម្មតាឧទាហរណ៍យើងយកចកេះ30ហើយគាត់33ណាអញ្ចឹងគាត់បញ្ចេញបានប៉ុន្តែខ្លាចអាកន្លែងអាកន្លែងភ្នំនេះវានៅថាវាឆិតធំពេកវាអត់ស្អាតទេវាខឹងចំហអញ្ចឹងឧទាហរណ៍បើគាត់33គាត់ត្រូវតែយក34ណាអញ្ចឹងសុខចិត្តបញ្ចូលវិញដើម្បីឲ្យឃើញភ្លីហ្នឹងខុសគ្នាបន្តិចទេបើយើងយកបញ្ចេញវិញវាដើរទៅវាចំហណាចំហអាកន្លែងភ្លីនេះវាអត់ស្អាតអញ្ចឹងបងមីងជម្រាបហៅឲ្យមើលសម្រងសិនចាំយើងចូលអាវទៀតសម្រាប់បងដែលចកេះ size 36និង38ហើយ size X large អូខេតោះឥឡូវឲ្យមើលសពតសំរងវាគឺបាន36ណាបងបងមីងមីងចាសំរងសពតបាន36ចាគឺមកលុយយើទៅគឺអាវប៉ទៅមុខទាំងក្រោយ size small នៅលើខ្ញុំចាពីក្រោមគឺលលុងប៉ុណ្ណឹងមកល្មមចាគាត់តែកន្លែងត្រង់នេះសម្រាប់ខ្ញុំរៀងតឹងបន្តិចតែបើប៉ុណ្ណឹងបើយើងយករៀងមកស្អាតកំញាំអីចាគឺប៉ុណ្ណឹងល្មមណាចាបើយើងទ្រាំដើម្បីស្អាតគេមានពីរនេះគេនឹង cute ហើយសម្រាប់បងសម្រាប់មីងចង់បានកន្លះអាវការរំដួលអីចាក្នុងវីដេអូមុនអញ្ចឹងវីដេអូនេះយើងត
ការរំដួល115ដុល្លារពួកខំពួកកងោក110ដុល្លារចាចង់បានកលាស់អាវ1 2ដាក់ជាអនុសាវរីយ៍កែលម្អអីចឹងណាចាដូចខ្ញុំជម្រាបចឹងក្នុងវីដេអូមុនខ្ញុំក៏ជម្រាបដែរតែខ្លាចអ៊ំខ្លះក៏អាចបានមើលទៅគឺជាទៅសួរក្មួយទៀតទៅចឹងណាហើយខ្សែក្រវ៉ាត់ក៏មានដែរចាមាន2ម៉ាកសម្រាប់ជ្រើសគឺ125ដុល្លារខ្សែក្រវ៉ាត់យើងចង់ដាក់ឲ្យលើសម្រស់យើងមួយកម្រិតទៀតក៏បានដែរអីយ៉ូអូហូយណែណែណែណែអូយ៉ូលុយមកចាមករៀបគេផងឃើញដាក់លម្អចាំមកគឺនឹងខ្ជើតចាំបងដោយសាយ small out ចុកេះ medium បើយកទៅខុសត្រូវអីសេរីណាអូខេតោះឥឡូវយើងចូលអាវមុនសម្រាប់បងដោយសាយចកេះពីរនឹងអូខេហើយចាំយើងចូលសពតពណ៌ឥឡូវយើងឲ្យមើលអាវសិនណាអូខេតាំងចង់បងណានៅចង់បានលេខធំអានេះគេដាក់ 2X ចា 2X 2X ទៅសម្មុខបន្តក្រោយណាអូអានេះគេវាយ 3X ប៉ុន្តែខ្ញុំបញ្ជាក់បន្តិចណាអ៊ំនេះបងឧទាហរណ៍ 2X នេះអ្នកវត្តអ្នក 1X អូអ្នក L យកមកនៅថាគាត់ដឹងខ្លួនគាត់ថាគាត់មានបាទពោះគៀបអីអញ្ចឹងណាគេយកវាយខំតលៃទេហើយអា 3X នេះភាកច្រើនខ្ញុំឲ្យទៅ size XL ឯងព្រោះបងមីងមួយចំនួនគាត់ពេញតើគាត់ដឹងហើយគាត់ត្រូវហើយគាត់ថាគាត់ពាក់អើយ X large គាត់យក 3X ហ្នឹងទៅត្រូវគាត់ថាជាងគាត់ថាតឹងតិចតួចគាត់ប៉ុណ្ណឹងអត់ធំប៉ុណ្ណឹងឯងចាអត់ធំហ្នឹងណាហើយនេះខ្ញុំបើកឲ្យមើលតិចចាខ្ញុំបើកឲ្យនេះចានេះឲ្យគេអត់មានឲ្យ D យើងទេពួកប្រភេទប៉តមុខទាំងក្រោយហ្នឹងចាព្រោះនេះខ្ញុំតែងគេមកគេអត់មានបានដេឲ្យយើងស្រាប់ដូចយើងកំងទេដូចយើងកំងយើងអាច special ដេគៀនគៀនឲ្យអញ្ចឹងតែនេះអត់ទេណាប៉ុន្តែស្តង់ដារគាត់មកគឺខ្លឹបមែនទែននៅលើខ្ញុំនេះsize small ចាត្រូវប៉ុន្តែដូចសមរើរួចចាដៃអីត្រូវបើខ្ញុំពាក់ខ្ញុំត្រូវតែបើខ្ញុំចង់អាឡុងខ្ញុំបញ្ចេញបន្តិចណាអញ្ចឹងអ្នកបងតែ size small ឲ្យ smallវីដេអូមុនខ្ញុំបានលើមើលទេចាដឹងហើយចាអញ្ចឹងមើលឃើញហើយចាយកហើយអានេះមានគ្រប់ size small medium large និង extra large ចាអញ្ចឹងបងមីងចង់បានមាន4 size ហើយខុសគ្នាតែ10ដុល្លារទេមានខ្ញុំបញ្ជាក់តែសំខាន់អ្នក size ធំដែលអ្នក size extra large ដែល 3X ណា extra large ខ្ញុំរីគឺខុសគ្នា5ដុល្លារណាគឺ55សំតោះណាខ្ញុំយកមកគឺថ្លៃជាងគេដែរចាគេលក់យើងថ្លៃដែរចឹងនេះត្រូវថ្លៃអឺទៅវិញចាខុសគ្នាតែប៉ុណ្្នឹងទេគឺថាណាមួយទៅយើងអស់ខ្នាតច្រើនហើយយើងអស់ក្នុងគីឡូដែរតែនិយាយរឿងនេះខ្ញុំថាចឹងនេះវាតូចដែរទេព្រោះវាអស់ខ្នាតច្រើនវាក្នុងគីឡូច្រើនចឹងណាចាហើយចឹងបងនឹងចង់បានថតមកណាចាអានេះនេះសម្រាប់អ្នក X large នឹងទៅត្រូវហើយចឹងបងមីងនេះអានេះ 3X 3X ខ្ញុំបញ្ជាក់ដល់ភាកច្រើនគឺ 1X ណាមរេចដឹងតែត្រូវហើយមីងបងគាត់ចំណាំឲ្យតែឃើញគួរ 3X ដឹងគាត់ 1X ត្រូវហើយចានេះហើយនេះអ្នក 2X ពីស្រុកខ្មែរយើងណាមរេចឡូចអរអ្នកស្គមស្គមខ្ពស់អីហ្នឹងគាត់អាចយកបានហើយសំខាន់ខ្ញុំថានេះមានកន្លែងបញ្ចេញណាអូខេ 3X នេះខ្ញុំមាន3 style ឥឡូវយើងទៅលើក style ឲ្យមើលអស់សិនចាំយើងចូល support ណាអូខេអ្នក 3X អូខេឥឡូវយើងចូល2 style ទៀតសម្រាប់អ្នក 1X នៅអាមេរិកណាគឺ 3X ចាគឺ 3X អូខេឥឡូវខ្ញុំនឹងបើកបងមិញមើលអានេះ mode នេះខ្ញុំពេកដាក់មកឡើងហ្នឹងស្អាតទេឥឡូវខ្ញុំមាន mode ចាំមកបងមិញមើលណា mode គេណាចាអា mode មួយនេះម៉ូតដែលមិនដបោតែខ្ញុំពាក់ចាដែលឈុតទី2ចាឈុតទី2នេះកគេដែលរួញរួញហ្នឹងណាចានេះសម្រាប់អ្នកសាយធំហើយពីក្រោមគេនេះគឺអត់មានសូវកឆាញខ្លាំងទេបងមីងចាឃើញទេចានេះសម្រាប់អ្នក 1X នៅអាមេរិកណាចាហើយសម្រាប់បងឡូចក៏អាចយកបានដែរព្រោះបងអាមេរិកធំធំណាចាឡូចណាគាត់យកទៅខុសត្រូវអីយើងសេរីចូលហើយបង X ឡូចអត់ត្រូវចាយើងសេរីចេញណាតម្លៃវាបច្ចុប្បន្នណាគឺអានេះធម្មតាអាកណាត់អាក្រដាស់ធម្មតានេះ size តូចខ្ញុំលក់40ណាអញ្ចឹងបងដែល size ធំបច្ចុប្បន្នណាគឺអ្នក size ធំ
đây là size X large hay vi tri X bị nhóm cứ tại lại vi cứ khó nha nhóm xong bật chạy cứ support được nên chẳng kê size sắp mẹ size thông cứ size pram chẳng bật chạy nó không ăn chặt chả được nên tầm rượt chẳng nè chả nhưng dấu mà cứ tại lại vi khó khăn nè hay cái nắp tóc áo ấy nó thông mềm tèn xoan khang nè hay cái nắp ấy nó cứ sưu tự chạy nó bó chả tại lại size pram nè áo ta áo size pram chẳng support có size 5 đây bởi vô ta support hay bởi vô chút chút vô pi chút chà cứ pi chút cho hoạch đọc là lá các bạn thói ca shipping chà shipping cứ đọc bằng bầy chẳng mật bó vô ống vô pi chút chà chân chân nhận tính trên tái ở bằng bầy là tề hai pi đi với trong rốt trong một chà bởi vô mình có tốt mình ấy tề này trong rốt này này mình chút mình tên chà này ok nhận size x large nè mọi x loại tê chà hai anh ấy cứ một trăm gram nhé tầm rằng sai x loại miền bay sang tầm rạp chờ rồi miền bắc tầng một tầng gram ấy đầy vế chà tầm lấy hai gram hai bắc thoa mà đà cứ tầm lấy sai sập gram chà chuyện á hai anh ấy có miền một đồng mà là căng cái đấy chà một đồng mà là căng cái đấy rồi dương thông thông như nào mà là căng là tê chà tỏ dương u nè, chà nè, cái smile cái nè bởi dân ăn xe lãnh thì dân ăn đọc bàn rồi chạy bán á và tới việc chút ăn smile là ngay nè chà hãy bón vô tớ, mình vô tớ trở tại ổn nè chà nè chà bón mình size sắp ram nè, size sắp ram ok hãy đặt size màu, size XL in US ok ô đặt 3X màu các bạn này, 3X chà nhậm đằng ok chà nè ok ở hai chân mình bay style chân bong nhưng mà một mũi các bạn đây nè hay dùng vô support pi các bạn đây thì thay dùng ai vô áo bay support pi support mũi các bạn này cứ dùng thay đồ ta áo chân á áo sai cho dân tê ta lại cứ ok ta hả lấy dây chỗ bộ chắc cái support sam sập bằng mũi nâng sam sập bằng bầy chân cụ đơn hơn ấy nè ok sam sập bằng mũi chắc cái nè cứ kiểu vai mau trí ai điểm tha chân tay nhầm tha thông ta lấy tẩy chả nhưng bay cho rộp tẩy nữa chả cây dương bật năng bật bàn đấy nè chả sam sập phần môi chả cây bắt tắc hàng chuyền anh ấy nhầm bẹ chốt môn đầm bông kề đầu video môn nào cứ po cái nó chút cặp sợi nè chả đặt từ kiện trang môi chả po xoài nó xoài từ bài tẩy bắt tắc hàng chuyền nhá pi đi vào trong cái trong chả hay đọc chân nhá nè chả trong rộp tẩy nhầm mình tỏ thay ăn khăn đã bó đó sân chả nè bót tắc hang chuẩn bị cao được chút ok bót tắc hang chuẩn món thọt toàn tế mình thọt toàn tế bắt tay khang chuyền chui mơ kia phong na ông minh bu khởi lâu không mua hao khâu này nè luôn đang bay tơ lăn tơ này luôn bị bay bị ấu bị bay phe ngang tròn qua lại giả khôn cái nhàn nhòi tầm tơ đi lạc muốn sao lỡ mà cái nhàn gì nè cha đi po bay tơ shoot sờ lọp mà này ô hôi hay sầm rập bon sầm rập minh trong mấy pi ni ở ti ho và tinh cái áo nhóm à chốt một môn tơ chỉ chốt á hay dân tinh áo son cho tới dân đại cho môi rồi support ấy à support ấy dân tinh tơ nắng tàu hay nhóm mình pi ni chả pi ni môi mà hay trắm cực chụp mình tên bộ pi ni đại rồi miền bầu kề miền bầu miền đần ấy kề dấu lắm sạn hay trắm ơi mấy đại khắp môi nào chả anh đi bắt tay hàng chuyền chui mơ kia phong nè bố mẹ nhận luôn nâng bạch say giấy mẹ nè chui mơ phong chà bắt chuyền tam bộ mùi chà này anh ấy pon phong tăng này pò phong tăng tới chuyền đồng pì chà tới chuyền đồng pì ông mình chui mơ mơ chà pò cái na pò prạ bạch chạm miệt tít tít chà sản phẩm ông sản phẩm mình đã chụp cho tới chuyền chà chà ông mày ông sẽ cái khối anh chơi chơi cái đó cậu mày chà đi po bay to à po này nhung
lô mũi nó còn nhẹ lại bong mình nhói này côm cái côm hai lai xong rạp bong mình là mình ao đường tất miền lỡ chàng cả trâu đài xong khăn côm mình nè thôi nhé. Anh ta sai sắp đến nát đó sam bầm bay chả sam bầm bay sam bay những ai bật trên đó sai sắp anh đang bật màn ở tờ lại bia sai bầm ta sam bầm môi đi tờ lại bia ta sai sắp về phải bật chuyện nát chả tờ lại bia sai sắp nát của sam bầm môi chả tật bệnh chứng môi ôm bật chuyện à thông trên kê chả thông trên kê à tri ấy phò ấy chứ anh đang bàn ở ấy ở trong tri ấy tăng anh chả nãy khi mau chạy xo bò bò mình nhỉ nãy chạm bạch nhá chả niệm tha chân cướp cam bị thi nhá chả cướp cam bị thi bon tiền chả trâu tầng o bon cơ rụp một bờ thay một rồi thay cái thân tiền everything chả o tạ ca mùi tê nhá cầm bẹ khi mau thì nhầm ca xo chả à ô anh đi bắt tao nam ya chân à mỗi nó chơi anh đi sạm nhá chả miếng sạm mùi này nãy sạm bò mùi bọn mình sạm hai anh đi chọn cái đôi sạm bùm mũi bắt sạm đây ôi hồi thọ to là té bọn mình nhóm mình sang say á thì sang say kho mà mình ôn à bông cành đánh chọt thì đây nhóm bài tì thì đây rồi chào ok à lấy những cho cái sạm sắt bầm bảy wait nó mũi tiết sam của mũi xong tao na tầm ta khơi mình trả này sam sao của mũi nó mũi tiết bật đàm na chắc mình bày mình ở mau mũi mình tập bệnh mũi hà này mũi tiết na trả này bật đàm mình bày nè sam sập trầm mồi na trả hà lớn nó nhưng chỗ sam sập trầm bấy đai thông chỉ kê để chọn cày na ok tạ à lâu nắng nhưng chỗ chỉ kê sam sập trầm bấy trả sam sập trầm bấy nhưng ai phải tránh từ đó sai sập bàn, ở thôn trầm năng cái nào bong mấy hay phải chấm riết cứ sầm rong với cứ sam sập trầm môi nát sầm rong sập bớt nhóm mình tha small medium large ở loại tây trà cho cái việc cứ khóc nhiều pi pi lệ hai sầm rong với cứ đôi khi sam sập trầm môi đôi khi nè tỏ ở lớn năng sầm rập nè tây cho cái thôn ở lệ lấy việc khóc trầm là bị chạy hai bị chạy tiệt nát chẳng bong mấy cầm tôi chết tôi tháng cầm khăn môi bực môi giờ chỗ cứ tỏ lại cái lỗ khóc này đài trà sai sắp trăm đà la vô tài sắp bột ná bởi vô cho chốt cao sắp bần tay vô pi cứ bán đọc đà la ọc chạy hai bình chạy tiết ná cứ cắt bằng thói cá nhá ở quán chảnh chả chất bong mình vô pi chốt chả ọc thầm bè la tề thầy shipping hồn ảnh chả bằng ảnh ná ok tỏ ní bắt tắc hàng chuẩy bò ní có sơ lọc nhầm nhầm đài chả thông nà nà cũng dây thông chả thông ở chất bằng chả ok cute bắn to cử po mình đăng dây thải trà po được chịu vì mình highlight câu người trắng đó rồi nhé chứ bọn mình thật là to này bàn một là lụ việc để là vậy trà này tôi có hỏi này cho cái kê này kê vai hai rồi thì đã được tri ếch máu trà này thôi nhé trích ấy nhóm ai tập one ấy tê chân của bạn smart chân bong minh cô tập đăng lịch luôn chứ na tức bách nâng sò sò nhìn nhầm bong bong minh lườn bay anh thọt toàn tê mau và tạo sò mùi chùm riêp ôn chùm riêp ná cứ ở bò đang chào ạ bà ná bởi khơi hai á bởi miên hay còn ấy ta bởi toàn miên ấy cua tự vô tục ở hai bay tỏ liên miệng sọ nhìn nhầm chết áo hay bắp chuẩn tức bạch sọ nhìn nhầm anh ấy đã lời khuyên nhầm chả nó lời khuyên nhầm
sờ mần tên anh đi bay tỏ bay tóc đẹp phơi phơi để tham ở tàu vừa rồi luôn xả anh đi miền xuôi mỗi sân nam mùi nè bong mấy nhỉ miền xuôi mỗi sân nam mùi chả anh đi xuôi nè miền xuôi anh đi xuôi hai mũi tiết cứ đầm anh đi đầm nè cho bong mấy chả thọt máu đã cảm chưa đầm, ok, qua tập bài tây, tập sòn mình cầu mình lấy cứ, ôi sao mình tê, mình sai sập ram đà la ná, chả hai cái cứ tư chuyền, ok, hai, mau đừng so tập tóc nhóm miến, chuyền môi tiệt đài, chả mau đừng so, chả miến, oh sorry miến đầm nhỉ, chả mau đừng so nhóm miến đầm môi đài, chả này bạn bây giờ tế, chả này tư đàm chà nấu khang đàm chân bò miếng đặt chân bán chà tư khang đàm sai thủng nè hai là nâng cư video muối lục áo miền tây và nâng té chân bò miếng để chọn bán sợ có nhầm nấu miền ai miền tây lấy pi tê hay à lấy buôn à thà cả hôm tít tít ở hai nấm nhóm nấu nấu sao trầm tái natural palette này anh chà natural palette cũng cứ lịch pi nè hay là khóm nó bụi tiệt ai tập năng anh ở hái hay mình cái là áo hay cái áo cùng men cho cùng men anh chẳng chẳng bao mình để chẳng bán nó video môn nè chẳng bôi ôm bị chia hai cái video môn chẳng video này nhầm lụt tay sai thông tê hai cái nhóm còn mình tay năng đá ở con cho nào mình tên sản phẩm ôm bô mình bong đàn rốt nào khang ai mà đấy đã con trô cái áo bằng thêm nó ở con cho nào mình tên hà lớn với mình tay năng tế จำจุกที่นักวิโอกราฟเซ็งๆติดนะโอเคจำเรียบร้อยบ๊ายบาย